marigatan akong nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Fele, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Si Kaman, Agsapulak langan iti sabali a panggada kaya lugar may. Kapalalakmat nagtrabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apang gadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaid ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ta ti pangadeng ka, Fele. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay ni ti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtalina udyaw jay Bagyaw. O nantay, agpagpakaasi ako makipagnaid kami pailang kini Fele nga asawak dito'y balayaw. Sana parikot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaw na, antil yun ay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni di asawak. Mabit lang nga raw, ta inak agluto iti kanon niyaw. Inak man kit ditiliwan di ka kayso na manukaw. Agyaman aklaw na, antil yun ay. Dukas ta si Mangpet Dabong kenti asawa na dito yung lugar tayo kabagays. Wan kabagis. At dada itay jay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da jay Bagyaw. Iso nga imaytan na dito yung lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balay yung kabagays tayo nakman kita ni Baong akanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalata. Ingkamot iliwan ajay kaanakan ta. Ay wanta na bayag a panaway na jak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man kang kabong kanakan. Kastak makang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, lima kayo mo't na taon na. Nagano tao bang kaon? Sana madlawa lima kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Ay, kahit awan ka di pa ti anak yaw kin ni Filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak kadda parikot na, Uncle. Iso nga gingay ta? Awan pa ilang ti anak mi? Ay, kat makabukal kayo tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen kayam, no kasapulan nyo titulong ko, umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayo babay ni kasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ko, damad latamakan ko Uncle, ado ti mulak ka natay nga di bangkag kao. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat ta mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Gaputa adumot iti dangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilio na Kababain, lakay. Mangnamnamatalatan ka dakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't dadi tatangko da Antilio na kanang kalsiya now. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilang, bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak. At damat pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatanggap po ta.
Adamot kan di bangkag ko asok kaya. Kaslamayat amulaan ti balay Uncle Sianaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng Kyle, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taaluti mangkal. No, palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot day tabaraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman nag-Uncle Sianaw. Wain, kahit kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman nag-Uncle. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramate, iti kalapaw ko. Agaramid mat gaya man ni Bong, iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis Sianaw. Wain, kabagays. Nakisarita kanya ka patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan ata wambet sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayata no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar-aramidin na. Wain kabagays, sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan, ang mga no pagumukan pa ikati ulagin Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak ti gatgatangan ni Bong, imbes kumasi daun wano bagas. Ayun na yan, jak mo kastagayam kabagays. Di mo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginum iti arak ni Bong. Ibusen na dyan may sa ating ngadan. Anya? Kasladanum nga inuman na dyan arak kabagis. Dinsa pa yun agangos. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barawk. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang Kalsianaw, mabalin min na pagnaidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang Kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, tilaang parekot ang Kal, awan ti kuryente may. Ay, huwag nagpaisaw. Ay, ano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang Kal. Ay, huwag gayam. Pabuludan dak man pailang iti bagasyaw. Isublik mo't laadagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang Kal. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga agasawa. Agyamanak, Uncle Sianaw. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simra ka karpinteraw iti may patpatakder abalay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wain, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Sianaw? Ay, malimang. Ang di pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin na sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Italang nga namwak na itaa.
Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak ni sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Bong. Igatang na iti arak, ti matgadan na. Nagalasan. Isagana kung dagiti awit kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jai. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? Adama nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man ni daw! Ha? Nagbastusin ni Bong. Isumagayam ti mga sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka ni ko na! Tiyawanan ba'y na Bong? Paiman? Awan mo tayong respetom kanyak, Bong. Awan babayin mo Sigala kay kunam latamot din kanyak. Relax! Di ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang katita. Panyalambing nga sasawab. Kuangkal, dumawat ako maiti pulutan. Naibos nga minan di pulutan kaw. Sinalbag ka. Siya payasan nga inomiti arak ti pagdawata miti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis Leonaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan na kan awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya na kuna nakiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbayin ak feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumagan ka man! Di ka nga rod ang pungtot, Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limitam day ta makanawan na pingping mao filay. Di nang ranak ni Bong, Uncle Siano. Anya, maaramil ni Bungday takang ka. Wanang ka, nabayagan adangdang ranak. Anya, Noda di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. ay, kastagayam tir aramidan na kang ka. Uncle, Sana na saya ati kasta. Jak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. jak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad-daad ang rana. Anya, At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay solar kao? Ay, sana mabalain. Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na.
Pagyamanak, tembagam na ita kabagays. Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sularkaw. Ay mabit laeng kabagis. Kasaritam tulatan intun saan anabartek. Amangan no saan nakamutladenggen. Ay, siyak ti makamo kabagays. Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sularkaw. Di dalag babaen. No, malpas kayo nga ginaw, pagawi demaun, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat nga naanwa na? Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso pang-aasem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan ko manatangkin ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder kay ti balayo dito'y sularkaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kay kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan ko na, kani Rabio na yun. Diyak kurso na dati panagsasao itay ng Kalsyana. Ha? Tiyawanan ba'y nalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ha? Ay, nadaramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka taon. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man lakay siya no? Ha? Nibongyag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! No! Ay, sinalbag abang kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ha? Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abang umaynak matantag batay. Ay, tumpak ako ni Titawa. Agsubliga lakay siya no! Huston, Bong! Di mo dangran niyang Uncle Siano! Agawid kang! Diyak magustuhan din bagbaga na itay. Tiyan mo na nga tagat kabain ko ti awanan bain alagay. Ay, niya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong. Kabsat ti amam ng Uncle Siano. Sular natin ang ipatakdaran ta iti balay ta. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim, di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano. Agpakpakaasiak, Bong. Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagis. Ay, wala ka ba guys? Baglakit din ata nakatarayak idirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan natayak kumaitan. Anya? Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya? Ay, kasta una abutin ko idirabi ka ba guys? Kurt, anya ti planum ita kabagais. Agawidak, kat nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagais. Nausawan mo't siguron ka ba guys? Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapno dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayay na tagbatan ni Dirabi. Kat, anya nga rod di kayat no mapasama kita, Uncle Siano. Diyak
Kaya't ti mababaynan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Ha? Nagtalagak kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti suban mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lain dito yung sular ka. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alain nyo amin ain. Dagiti gargarit kayo. Kat pumanaw kayo dito yung sular ka. Saan amabalin ng Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak niti sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ati pumanaw? Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At nakarbungat. Amang papanaw ka na kayaw. Gapot na sular ko na ito. Bawng. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta! Saan kami apumanaw dito'y sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka matayin, bawng. Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tinaramid ng Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan gagit din. Ha? Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtan. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamat pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak idirabi ay. Ti asawam mo't laeng ti ag-weakness kayat nakapatayan. Isungay ta, indarong kan. Agpagpakaasyak ang Kalsyano. Kaanak-anak. Di na kumamat pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon keng kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mo. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawalan na kang Kalsyano. Sinadanak magbaliw. Basta isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbalaw di pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw itinaramid mo kanyak. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.